Tere! Rõõm on siin olla ja teiega koos siin täna arutada selle üle, et kuidas Eesti noored on viimase 3 aasta ja vähemalt 3 kriisiga hakkama saanud. Ja siis meie selle arutelu käigus ühtlasi toimub ka kriis, mis siis raamatu esitlus. Nii et aitäh tulemast kõigile. Mina olen Anna-Kaisa Oidarma, olen peaasi.ee tegevjuht ja kliiniline psühholoog ja tutvustan ka kohe oma seltskonda, kellega me koos arutame. Siin on kõigepealt siis Gea Ashilevi, kes on psühholoog, perenõustaja, peaasjas olnud vähemalt 5 erinevas ametis, viimati siis vaimse tervise esmaabi, mis asja strateegia juht. Tere, Gea. Siis on Auli Andersalu Targo, kes on koolipsühholoog ja pereterapeut. Tere. Ja siis on Kairi Kull, kes on ka koolipsühholoog, lausa mitmes koolis. Ühes praegu. Vahetus. Nii. Siis ma tervitan Liina Kersnat, kes on kriisiaegne haridus- ja teadusminister ja praegu siis arendab oma akadeemilist karjääri, värske doktorant ja Riigikogu liige ühtlasi. Ja siis väga hea meel on tervitada Merike Sisaskit, kes on siis, ma ei tea, mõtlen, mis otsast, kust need tiitlid lähevad. No ma ütlen kõigepealt siis Eesti Vaimse Tervise Heaolu Koalitsiooni nõukogu liige näiteks, aga siis ka sotsiaalteadlane ja Eesti inimarengu aruande peatoimetaja. Minu lemmik raamat, nii et need, kes on siin raamatupoes, ostke kindlasti see raamat ka, see on just olemas. Nii, tere kõigile! Ja ma kõigepealt, kuna see mikrofoni või sõnajärg on praegu minu käes, siis ma tegelikult alustaksin natukene sellest raamatust ja selle saamisloost, mis natukene ka, ma usun, aitab sellist konteksti luua sellele kriisiteemale. Sellepärast, et see raamat sai alguse tegelikult siis natukene rohkem kui 3 aastat tagasi, kui algas eri olukord ja jäime kõik siis kodudesse isolatsiooni ja oma meeskonnaga ka ja nagu kõik teised, ma arvan, olime üsna ehmunud ja üsna ärevil, sest et kõik plaanid tuli ümber teha, aga me mõtlesime nii, et kuidagi ikkagi me tahaks inimesi toetada. Ja kriiside ajal tuleb seda ju teatavasti teha hästi niimoodi proaktiivselt, ehk siis kuidagi juba pakkuda seda abi võibolla isegi enne, kui seda küsitakse. Ja siis mõtlesime välja sellise asja, et kogume inimeste küsimusi ja teeme siis 3 korda nädalas sellist Facebook live, kus siis meie tiimist inimesed, aga ka siis head kolleegid mujalt vastavadki kõigile neile murekohtadele, mis inimestel kriisis elades tekkisid. Ja neid live sai meil lõpuks kokku kuskil niimoodi 40, kus siis väga palju häid mõtteid jagati. Ja aga see kriis sai natukeseks nagu mööda muidugi on ju ja siis see laivide vajadus kadus, aga meil just kolleeg Julia Pavlova ütles, et kuule, et aga nii palju häid mõtteid on kokku tulnud ja nii palju häid eksperte, et miks me seda raamatuks ei tee. Mõtlesime, et teeme ikka ja siis juba Merilin Mandel hakkas seda transkribeerima neid laive, mis oli jube vaevaline tegevus. Aga siis tuli mingisugune järgmine kriis tegelikult peale ja see jäi soiku. Ja see mõte jäi ka soiku, kuni siis nüüd eelmise aasta sügiseni, kuni ma kohtusin Tiina Ristimetsaga ja rääkisime ühest ja teisest ja siis ma kuidagi viskasin selle raamatu mõtte uuesti õhku ja
Pilgrim püüdis selle kinni ja siis juba võttis Keit minuga ühendust ja ütles, et teeme siis vähemalt esiteks ühe raamatu, sest materjali seal laivides on noh, ilmselt mitmeks. Aga et võtame just selle noorte teema ja sellega me olime hästi päri, sellepärast, et selge on see, et noored on kuidagi selles kriisi kontekstis vast kõige olulisem selline seltskond, kellega ja kellest rääkida. Et see oli siis raamatu saamislugu ja mul on hea meel, et raamatu autoritest on siis lisaks siin sellele kolmikule veel Anna tulnud ka kohal, nii et tere Anna, nõmmik. Nii, aga siis hakkakski vestlema ja vestleks niiviisi, et kuna me natukene, noh, alati tuleb ju ette valmistada nii kriisis, kui muidu ka nagu plaan A, plaan B on ju, noh, siis plaan A oli see, et osalejad, kes tulevad kuulama, küsivad igasuguseid küsimusi hästi palju. Ja plaan B oli see, et äkki ei tule mitte kedagi kuulama, siis ma valmistsin ise ka küsimused ette tegelikult. Ma natukene alustan sellest plaan B-st ja küsin, praegu kasutan võimalust mõned asjad ära ja siis väga ootaks, et kõik saavad küsida ja mõtteid põrgatada ja peegeldada, et siis on nagu vahvam. Aga ma alustuseks küsikski seda, et noh, näiteks mina kuidagi selle kriisi ajal, kes ma muidu olen sellukene no, võrdlemisi hästi funksioneeriv introvert, kuidagi sain aru seda, et nii tähtis on tõesti nagu päriselt koos olla inimestega ja kokku saada ja koos teha midagi. Aga mis näiteks teie sellised, ma ei teagi, uued oskused olid või mingisugused sellised, ma ei teagi, isegi elufilosoofia killukesed, mis te kaasa võtsite nende kriisi aegadest ja võib-olla nende peale mõeldes või mis ka praeguses järgmises kriisis võib-olla on kasutuses, et mis see on näiteks üks asi oli, mis te mõtlete, et mis te selle 3 aastaga näiteks olete õppinud, ma ei tea, hakkam siit Merikesest näiteks peale. Isiklikus plaanis. Täitsa isiklikus. No nii isiklikus. Kuidas ennast mõjutas. Just. Et no minu jaoks oli ka nagu üllatus oli see, et kuidas see ise ja koos toimimise tasakaal, mis tundus, et on minu jaoks päris hästi paigas minu elus, et siis kui oli see sunnitud kodusolek, et kuidas siis selgus, et see tasakaal võib täitsa paigast ära minna ja see on täiesti häiriv ja täiesti sellised ootamatud momentid tekivad, et noh, et korraga on sul võimalus olla perega koos ja pikalt koos ja kuude kaupa koos ja siis sa tunned, et issand, nad on nii tüütud. Ja ma nii armastan neid ja nad on nii tüütud ja selle tundega tuleb nagu ka toime tulla ja see on hästi raske, et see nagu siis juba selline väärikas keskeas proua avastad endals nagu selle külje, mida sul ei ole varem olnud võimalik avastada, aga mingis sundseisus avastad. Ja ongi nii, et õpidki ka sellega toime tulema, võtad ka selle kogemuse pagasina kaasa, aga noh, ja sellise keskealisel on lihtsam ja vanemaealisel on ka lihtsam, sest tal on mingi elukogemus, aga vaat noortel oli tõesti raske, sest neil ei ole seda kogemust, mille peale üles ehitada seda uusi imelike kogemusi. Nii, väga hea, nii et kui keegi noor inimene siin on ja kuulab, siis kõrva tahab anna, et ongi okei ka, kui vahel lähedased inimesed on juba tüütud, saab edasi elada sellega. Okei, nii, Liina. No, nii nagu sa väga õigesti ütlesid, siis tõesti mina olin sel ajal sellise kriisiaja minister ja noh, kindlasti ei ole vastutustundlik, et kriisiajal juhib riiki minister, kes on ise läbi põlenud või kokku kukkumas. Et sel ajal oli vastutus hästi suur, me ju tegime valitsuses ka Signe Riisalo ka koos ju otsuseid, mis puudutasid 160 000 noort ja nende saatust ja ka nende vaimset tervist. Ja meie Signega olime kindlasti valitsuse lauada ka need, kes kogu aeg rõhutasid seda, et mis on nende otsuste tagajärge. Mina küll täiesti füüsiliselt tundsin seda vastutuse koormat. Ja mul on hea meel, et me oleme praegu siin, et ma saan teile otse öelda, et need teie vaimse tervise vitamiinid olid tol hetkel tõesti
päästjad. See, et need vaimse tervise vitamiinid teadvustasid inimestele, et lihtsad asjad on päriselt meie vaimse tervise toetamisel olulised. No me liikumist teame, et no liikumine on. Aga näiteks see, et ma võtan telefoni ja päriselt helistangi oma sõbrale ja küsin, kuidas tal läheb ja tema küsib, kuidas mul läheb. See, et ma söön korralikult või et ma võtan kätte ilukirjandusliku raamatu või loen luulet, et see päriselt aitab selle raskel ajal hakkama saada ja mind päriselt aitas ja ma olen väga-väga tänulik teile selle eest. Aitäh! Mina naersin, et mul tuli kaks tõdemust. Üks oli siuke kurb naljakas, et ma saan aru, et minu igapäevast elustiili nimetatakse isolatsiooniks. Ja teine tõdemus oli see, et inimesed, me tegelikult oleme väga-väga loomingulised ja me leiame olukordas, kus on raske väga fantastilisi lahendusi. Alustades videokõnedes sõpradega või see, et minna jalutama ja enam-vähem niimoodi silmaga mõõdame, et kas see on 2 meetrit vahet, kui me ka metsas jalutame, et ma ei tea, et ma oleks seda kunagi oma sõpradega enne seda teinud, aga just see kriisi aeg lõi selle võimaluse minna ja jalutada võttes aeg maha. Et tegelikult jah, see kriis tõi endaga väga palju raskuseid kaasa, aga see minu meelest näitas väga palju ka hariduse mõttes, et meil ei pea olema traditsioon ja 5 päeva nädalas koolis. Et ma tean, et palju koolid on tänaseni võtnud selle, et aga teemegi vahepeal distantsõppimise päevi. Et on loonud ka väga palju positiivset, millest nagu kinni hoida ja millega edasi minna. Väga tore. Auli. Ma arvan, et see mikrofon... Proovime nii, väga hea. Ma arvan, et see, mis minu endaga toimus, tegelikult suurendas väga palju minu mõistmist noorte suhtes ja selle suhtes, et kui pingutus on olnud väga-väga suur, siis selleks, et sellest taastuda on vaja tõesti palju rohkem aega, kui me üldse arvame või aimame. Mina ise töötasin ja töötan selle ajal koolis, õppisin pereterapeudiks, jätkan ka seda veel. Pidin õppima tööd tegema teistmoodi, ehk siis läbi veebi ja õppima ka seal. Ma muidugi kahtlustan seda, et kogu see aeg on minu aju väga rahutuks muutnud, et peaks minema ATH-diagnoosimisele ilmselt nüüd praeguseks juba. Aga et see mõistmine, et see pingutus võib olla hästi suur ja sa pead selleks võtma ekstra aega ja olema enda suhtes leebe, et taastumine, enda uuesti kogumine ja tasakaalu leidmine võib vajada palju rohkem aega, kui me esialgu arvame. Jah, aitäh, hea. Mõtlesin, et jagan nii sügava isikliku taipamise siin, aga saan aru, et enamus inimesi nagu taipasid sama asja. Mina ka arvasin, et ma vajan palju vähem inimesi ja suhtlust ise enda ümber. Et meie perega tegime veel täiesti teadmatult sellise nipi ka, et me kolisime välismaale 2020 alguses ja jäime sinna kinni. Ja meil sündis ka teine laps väike seal, nii et me isoleerisime nagu igal võimalikul viisil kuidagi ekstreemselt ennast ka ja vaatasime aknast pinke, mis olid nagu lintidega kinni tõmmatud, kus ei tohtinud istudagi ja mõtlesime, et issand jumal, et jah, ma ka tabasin kui üksinda ja samas kui ühendatud ma sain olla teiste inimestega ka, sest et hoopis teist moodi ka sõbrad ja tuttavad tegelikult avasid ennast sellel perioodil ja see on jäänud kuidagi kestma. Ja ma sain teada, et mulle ei meeldi pikkad juustaga olla ikkagi, sest me ei saanud juuksurisse minna ja see hakkas hullult häirima. No, see on ju ka oluline teada. See on nii oluline. Okei, et nii palju selliseid toredaid juba mõtteid siit, mida... mõelda, kas see on sarnast midagi või endale midagi lisada. Okei, aga läheks siis kuidagi niimoodi edasi, et katsuks kuidagi kirjeldada,
et mismoodi siis need noored ja ka koolid on hakkama saanud, et ma äkki palun Merike sind esimesena öelda seda, et inimarengu aruandes te kirjutate ju seda, et ühest küljest on meil elu just kui parem kui kunagi varem, et sellist heaolu on meil noh, juba niimoodi, et kõlbab võrrelda teiste riikidega küll, on ju. Aga teisalt on just kui ju vaimse tervise raskusi tulnud juurde ja see on nagu tõusvas tempos käib see areng. Ja et aga samas on kuidagi ootus inimestel, et vaimne tervis oleks hea, kuna võrdlemisi okei on olla, et kuidas sa seda kommenteeriks, seda sellist ka nagu vastasuunalist liikumist, ütleks. Jah, et elujärg Eestis on läinud aina paremaks ja kui me võrdleme seda inimarengu indeksi järgi ennast teiste maadega, siis me näeme, et me kuulume kõige kõrgema inimarenguga maade hulka. Ja selle fakti teatavaks võtmine ei peaks solvama inimesi, kes tunnevad, et võib-olla nendel ei ole elus läinud nii hästi, kui nad sooviksid. Sest ebavõrdsust, vaatamata sellele, et Eesti riik tervikuna on kõrge arengutasemega riikide hulgast ebavõrdsust, meil on erinevate sotsiaaldemograafiliste gruppide vahel siiski ja see paistab välja väga selgelt ka vaimse tervise näitajates. Nii et elujärg on Eestis paranenud ja kui me tõesti mõtleme 30 aastat tagasi, kus me olime 90-ndate alguses, no siin ei ole nagu palju ka võib-olla vaidlustada. Inimeste subjektiivne hinnang sellele, kui rahul nad on eluga, ka see on aasta-aastalt tõusnud ja kui me vaatame Eestit võrreldes teiste riikidega, siis meil on see nagu tõusnud isegi natuke kiiremas tempos kui mujal. Ja selleks on ka põhjus see, et me tuleme madalamalt ja siis saabki kiiremini tõusta, aga ühel hetkel tuleb ette nagu see nii-öelda platoo, et seda on ka uuringud näidanud, et mida arenenum on riik, et seda raskem on seal nagu märgata mingit olulist muutust, mis puudutab sellist eluga rahulolu ja heaolu. Ja et vaimse tervise häirete hulk seal paralleelselt on kasvanud, ehk see näitab kindlasti mitut asja, et pakun siis nagu mõned seletused välja. Üks on see, et me oleme väga keerukas ühiskonnas. Kogu aeg kõik on meie ümber muutlik. Nüüd siis veel need globaalsed kriisid, mille eest ei ole kuhugi põgeneda, sest nad on globaalsed. Et ka võib-olla aastaid tagasi noored läksid Austraaliasse paremat elu otsima, et siis praegu võib selline, noh, ja COVID-i ajal, noh, sinna üldse ei pääsenud ligigi, ei olnud nagu võimalust. Igal pool olid samad hädad. Et need kriisid ja üldse ühiskonna toimimine tervikuna ja kõik need selline edukultus ja see on nagu teeb elu kohutavalt keeruliseks ja eelkõige just jah, mõjutab jällegi nende noorte vaimset tervist ja kuidas nad siis tajuvad ennast võrdluses sellega, et milliseid nõudmisi esitatakse neile ja mida kõike loodetakse. Aga sellel vaimse tervise probleemide suurenemisel on kindlasti ka väike positiivne külg juures, et me näeme, et vaimne tervis on muutunud sellest tabuteemast, sellest teemast, millest meedia rääkis ainult mingites alternatiiv lähenemiste nurkades, et on muutunud selliseks täiesti viisakaks teemaks, millest võib rääkida ja millest ka tuntud inimesed räägivad läbi ise enda kogemuse prisma ja nad ei saa selle pärast nagu häbi posti löödud, et see kõik on muutunud ja inimesed teadvustavad vaimse tervise probleeme, nad teavad, et sende puhul on võimalik abi saada ja nad otsivad abi, et nüüd võib-olla järgmine arenguhüppe on meil, et mõeldes sellele, et me oleme nüüd hakanud märkama, me oskame võib-olla ka inimesi suunata, no okei, neid kohti, kuhu suunata ei ole piisavalt, aga me teame, et peab suunama ja on vaja suunata, et nüüd järgmine on see arenguhüppe koht, et kuidas võtta rohkem vastutust ja kuidas võtta enda peale seda, et võib-olla olen mina selles ahelas see inimene, kes saab aidata ilma, et ma oleksin vaimse tervise spetsialist,
ja see noh , kogu see vaimse tervise esmaabi töö ka , mida te peaasjades olete Eestisse toonud ja laiendanud , et see aitab just seda poolt hästi palju mõista . Jaa , täitsa nõus , aga ma veel , kuna sa niimoodi juba oled niimoodi siin ette võetud , siis ma tahaks tegelikult natukene küsida seda nurka ka , mille peale mina ise palju mõtlen ja meeskonnas me mõtleme ka , et noh , tüdrukutel on nii palju raskem , eks ju , et see on ka mujal maailmas niimoodi leitud , aga et just sellised teismeeas tüdrukud , hilisteismelised noored naised , et nende riskid siis vaimse tervise osas on justkui palju suuremad , aga teisalt , eks ju , poiste teema on jällegi see , et kukuvad haridussüsteemist välja , kukuvad koolist välja , sõltuvushäirete risk on suurem ja ka siis suitsiidirisk tegelikult . Et mis sina mõtled sellest , et miks need sellised erinevused seal on või kust nad tulevad või kas tüdrukutelt oodatakse rohkem praegu meie ühiskonnas või ? Jah , et seda sa juba tõid ise ka välja , et vaimse tervise probleeme on nii poistel kui tüdrukutel , et olenevalt sellest , mille me mõõdikuks võtame . ja erinevad ootused , erinev ka selline iseenda suhtumine , et kui kohusetundlik ma olen , et kui püüad nagu hästi tubli olla ja nii-öelda pai tüdruk , on ju , et siis muutud kurvameelseks , ärevaks ja depressiivseks ja kui oled selline möirat-töirat poiss , eks ole , et siis jällegi võtad nii palju riske ja oled nii sellise nagu käitumuslike märkidega , mis viitavad võib-olla sellele , et on probleeme ja et võib-olla on liiga palju ette võetud ja poisid jah , et tõesti teevad neid tegusid ja tüdrukud siis rohkem läbi iseenda seda lasevad . Kui nüüd minna , on jah , tõesti , et me tahame neid andmeid kuidagi tõlgendada , aga siin kindlasti ei soovita ma neid asju kuidagi nüüd lahterdada , et kui teile satub ette näiteks poiss või tüdruk , et siis , et need , mis me üldiste suurte numbrite pealt näevad , et seda nüüd peaks kuidagi nagu taandama , et selgitada ära ühe konkreetse inimese käitumist , et seda kindlasti ei tohiks teha , et ühe üksikisiku pinnal tuleb ikka olla hästi personaalse lähenemisega ja küsida tema käest , mis probleem tal on , kui ta on tulnud oma probleemi kurtma . Jaa , et see tõesti niimoodi on , et tuleb ikka küsida inimeste käest , aga et jah , see on väga-väga huvitav , et see erinevus on niivõrd suur just ka sugude vahel . Aga ma äkki nüüd tahaks küsida Liina käest seda , et noh , rääkisime tublid tüdrukud , aga eriti tubli peab ju olema meie haridussüsteem praegusel ajal , eks , et noh , osad teemad on , millest on ju rohkem räägitakse , et nüüd eriti need väljakutsed seoses eestikeelsele haridusele üleminekuga , aga õpetajate endi vaimne tervis , nende palgad , kõik sellised olulised teemad , aga mis sina näed , et mis võiksid olla sellised olulised väljakutsed või arengusuunad meie haridussüsteemil siis laiemalt ? Ühtegi kriisi ei tohiks lasta luhta ja kuna tänu nendele kriisidele on ühiskondlik arusaam kasvanud vaimse tervise probleemidest laialdaselt , see näitab juba , et need raamatud on ilmunud , nagu Merike rääkis , et vaimse tervise küsimused ei ole enam nii stigmatiseeritud , siis me tegelikult peaksime kasutama seda ajahakent selleks , et vaadata väga kriitiliselt üle meie koolikorraldus . Sest noh , olgem ausad , meie tänane koolikorraldus ei toeta kuidagi laste vaimset tervist . mida me oma lastega teeme ? Nad on kell 8 koolipingis , enamasti üle Eesti , kell 8 koolipingis , hoolimata sellest , et juba 10 aastat vähemalt me teame teaduslike uuringutega , et see ei ole õige . Nii ei tohiks teha , see mõjub laste vaimsele tervisele halvasti ja see mõjub halvasti ka laste õppimisvõimele . Teiseks
me paneme nad kella 8 pinki ja siis iga 45 minuti tagant palume neil uuele teemale keskenduda. Ja mitte lihtsalt keskenduda, vaid me kogu aeg ka kontrollime neid ja enamasti anname negatiivsed tagasisidet. 10 minutit pausi, järgmine. Nii et meil on kooli korralduslikult õige hetk vaadata üle, millises keskkonnas me oma lapsi õpetame ja kuidas me neid hindame. Et siin eelmine aasta oli suur teema näiteks põhikooli lõpueksamid, lävend. Me ütleme, et kõik lapsed, kes on 9 aastat õppinud, peavad matemaatikas ja eesti keeles ja ühes valikaines saama eksamis vähemalt 51 punkti. Kui sa oled saanud 50 punkti või 49 punkti, siis sa ei ole väärtuslik. Siis sa ei kõlba kooli lõpetama. Et no, ja sellised dogmad on nii sügavalt juurdunud, et neid lõhkuda. Selleks on vaja ühiskondliku laiemat arusaamist, et see rikub meie laste vaimset tervist ja see ei aita õppimisele kaasa. Nii et need on minu meelest kohad, millega me peame oma haridusvaldkonnas lisaks loetletud teemadele kindlasti tegelema, sest et see on see baas, kus me päriselt saame toetada oma noorte vaimset tervist. Mm-hmm. Ja aga mõtleks ju niimoodi, et no, see on ju päris suur muutus, millest sa räägid. Aga no, kriiside ajal vahel on ju hoopis kalduvus kuidagi natukene konservatiivsemas suunas liikuda ja teha võib-olla rohkem, nagu on tehtud kunagi, sest see on olnud selline turvaline ja hea, et kuidas sa hindad näiteks selliste koolijuhtide või õpetajate valmidust selle, noh, peaks ju nüüd olema ka ilmse muutuse vajadusega kaasa minemiseks, et kui valmis selleks ollakse? Haridusvaldkond oma loomu poolest on hästi konservatiivne valdkond ja seal muutusi läbi viia ongi väga keeruline, sest noh, meil on ka, see on ka väga suur valdkond, et seal on väga, väga palju inimesi. Meil on 520 üldhariduskooli, kõigil neil enamasti on direktorid, see tähendab 520 inimest. Meil on enam kui 16 000 õpetajat. Ja kõik kindlasti ei ole muutuste poolt nii nagu alati, mitte kunagi ei ole nii, et kõik on muutuste poolt, aga kuna mina väidan, et ühiskondlik arusaam on tekkinud. Me teame lapsevanematena või me teame oma tutvusringkonnas noori, kellel on probleemid. See probleem on meile kõigile nagu väga lähedal. Me näeme ja tajume seda ja need kriisid on selle toonud väga jõuliselt esile, siis minu meelest on just praegu õige aeg neid otsuseid hakata tegema, sest see oli juba 3-4 aastat tagasi, kui Sotsiaalministeeriumi poolt kokku kutsutud töörühm ütles, et koolipäevad peaksid algama no, kõige varem 8.30. Spetsialistidest kokku pandud töörühm ütles, et oleks vaja muuta seda määrust. No, siiamaani ei ole muudetud. Kuigi nüüd tõesti sai vastu võetud uued õppekavad, mis enam ei nõua 45 minutilist tunni jaotust. Et noh, see on suur edasiminek, aga et seda hakataks ka massiliselt rakendama. Meil on ju koole, juba päris mitmeid koole, kes rakendavad siis topeltundi või siis teemapäevi, kus lapsed saavad rohkem keskenduda, aga see ei ole lausaline veel, see ei ole veel norm. Nii et tulebki samm-sammult teha ja võib-olla mõned asjad ongi vaja ka riigi poolt ära otsustada. Siis tuleb see paha meeletorm, tuleb, me teame, alati tuleb, kui sa midagi muudad, aga me peame hoidma silme suurt pilti, miks me seda teeme ja me teeme sellepärast, et meie lapsed tunneksid ennast koolis paremini ja mitte lihtsalt sellepärast, et nad tunneksid ennast paremini, vaid me teame, et kui nad tunnevad ennast paremini, siis nad ju õpivad ka paremini ja see peab olema kooli eesmärk. Mm-hmm. Nii et siin nüüd tuleb mõelda, et mis nüüd on pannud need, kes on hakanud neid muutusi tegema, seda tegema ja kuidagi nende pealt siis üle võtta see või õppida näiteks. Mm-hmm. Okei, aga ma võib-olla võtan siin, küsiks Kairi käest, et siin ka need lapsevanemad tulid otsapidi mängu, et
et ma just lugesin ühte artiklit, kus arutleti ka noorte vaimse tervise kriisi üle USA's. Ja seal artiklis toodi selline hypotees, et no, täitsa niimoodi umbes ühe lausega saab need probleemid kokku võtta, et see oli midagi sellist, et vanemad annavad lastele väga vähe vabadust nendes valdkondades, mis on väljaspool siis veebikeskkonda, ehk siis noh, see sama kool, vaba aeg, ma ei tea, uneaeg, meie jaoks siis nii-öelda päris elu, et seal ei ole sellist otsustusõigust lastele ka vabadust ja vanemad on väga kontrollivad, üle hoolitsevad isegi. Aga samal ajal on siis selline täielik noh, võib-olla piirideta elu siis seal nutimaailmas, kus siis noor inimene saab ükskõik mida ette võtta ja võib-olla vahel ka ilma suurema ajalise piirita. Mis sina sellisest hypoteesist arvad, et kas sa ka kohtad sellist tüüpi mõtteid või ka siis või ka sellised tagajärgi enda töös? Minu töös on tegelikult neid näiteid ju seinas seina, et ongi seda näidet, mis USA's nii-öelda uuringute põhjal välja tuli, aga on ka vastupidiseid näiteid, et kui ma mõtlesin selle peale, siis mingi osa minust nagu resoneerus selle mõttega, et tõesti noorte suhtlus ja mis juhtus ju ka korona ajal, kui me olime surutud kodudesse, see suhtlus läks väga palju sotsiaalmeediasse üle ja interneti keskkonda ja see, mida ja kuidas seal tehti, kes seda teab. Ja fakt on see, et mina olen kasvanud ka üles sellel ajal, kui selleks, et sõpra õue kutsuda, siis selleksid ukse tahe koputasid, et tere, kas ta võib välja tulla mängima. Et me oleme natuke erinevatel ajastutel ja sellest tulenevad ka erinevates tingimustes üles kasvanud, et jah, mingi osa minust resoneerub, et vanemad võib-olla kontrollivad seda, mis on neile tuttavam, omasem, natukene rohkem ja see, mis on nutimaailmas, et oh, küll noored teavad, mis nad teevad. Ja mul on ka väga palju vastupidiseid näiteid, et mulle tundub, et see on väga perepõhine, väga lapsepõhine, et milline on kellegi perekond ja kuidas seal neid asju tehakse. Seda enam on minu jaoks oluline, et koolikeskkond, kus need lapsed on koos, et seal haritakse, seal antakse seda ülevaade, kuidas selliste olukordadega toime tulla, kuidas ennast kaitsta, mis moodi suhelda, kuidas näost näkku suhelda. Et ehe näide on siia nii koolis, kus ma näen, lapsed istuvad pingi peal ja nad on küsid, et mis te teete, me räägime, kellega? Oma vahel, aga sõnumites. Et miks mitte näost näkku rääkida, eks ole, et selline ka haridus, et kuidas suhelda, kuidas lahendada konflikte näost näkku. Ja seal juures ka vanemate harimine, et nemad saaksid samamoodi neid lapsi toetada, et lapsed vedavad väga suure oma ajast koolis, kus meie saame neid toetada, aga kodus, kus vanemad saavad toetada ja kuna see vanemate jaoks ilmselt on ka uus aeg, uue probleemid, millega nad ei oska niimoodi toime tulla, siis nende toetamine, nende harimine, kuidas siis neid lapsi kodus aidata on minu mõelest ka väga oluline, et ühegi lapsega ei tule sünnitusmajas õpikud kaasa, et kuidas aidata, mida teha ja et kasvatada temast õnnelik, terve, toimiv ühiskonna liige ja vanemad vajavad sellest samamoodi tuge, et ma usun, et siin on see koostöökoht, kool, kodu, ühiskond. Et kõigi jaoks mõtlemiskoht, aga mõtlen just seda vabaduse teemat, eks ju, et need noored ja lapsed, kellega sa suhted, et kas nad ka ütlevad, et nad tahaksid rohkem selles mõttes vabadust, et nad saaks ise otsustada ja ise valikuid teha, et see kuidagi, kas see on mingisugune teema, millest lapsed ise räägivad, sest näiteks ühes Glanbeedi uuringus tuli välja, et just teismelised ütlesid, et nende jaoks heaolu mõjutajana number üks on vaba aeg, kas neil seda on või ei ole, ja number kaks siis olid suhted sõpradega. Kuidas sinu kogemus on? Jälle seinas seina. Et on neid lapsi, kes ütlevad, et ma tahaksin rohkem seda autonoomiat ise otsustada, millal, kuidas ma midagi teen ja ise need ämbrid läbi kolistada. Ja on neid lapsi, kes ütlevad, et mu vanematel on täiesti ükskõik ja nad ei taju seda tingimata selle positiivsena aspektina, et oh, mul on vabadus teha kõike, mida ma tahan, vaid vastupidi sellena, et mu vanemad ei huvita. Millal magama lähen, kuidas ma õpin, millal ma õpin, kas mul on vaba aeg kuidagi positiivselt või sisukalt sisustatud. Et see on jälle, noh,
see kogemus on nii seinast seina, et nagu ma ütlesin, et mul tekiski sellega seoses mingi äratundmine ja samas tuli nii palju näiteid, mis on nagu vastupidised. Et jälle jõuame sellise psühholoogia põhitõeni, et inimesed on erinevad. Täpselt. Okei. Aga siis ma küsiks selle kohta nüüd ka arvestades neid erinevusi Auli käest, et nii siin meie raamatu erinevad autorid ja sina seal hulgas ju oled kirjutanud just sellest, et kuidas need sotsiaalsed ja emotsionaalsed ja õpioskused ju võiksid olla kõige nagu baasiks, kuhu peale siis inimene saaks ehitada oma selliseid teadmisi ja teisi oskusi, mida praegu siis koolis ikkagi pigem esiplaanil nähakse. Et kas sa kuidagi oled näinud, et nende kriiside valguses noored ja lapsed on muutunud osavamaks enda juhtimisel ja suhtlemisel näiteks või siis vastupidist? Või siis noh, mida selles vallas võiks veel ette võtta? Ma olen märganud mõlemat poolt. Neid, kes on saanud väga hea kogemuse, kuidas olla iseseisvam, autonoomne, ise otsustada, sättida oma õppimisaega, kuidas ma õppin, mis leida selle viisi, mis on minu jaoks kõige sobivam. Samas kui ma olen näiteks andnud gümnaasiumis tunde, siis ma tõepoolest varem ei ole tähele pannud. Aga nüüd viimase paari aasta jooksul olen kohanud noori, kes ei anna mulle tagasi peegeldust. Mina siis inimese õpetuse või mõne psühholoogiaine õpetajana arvan, et see on nii põnev ja räägime ja andke mulle ka mõni mõte, mida teie sellest arvate. Ja seda ei tule enam nii palju. Ma ei tea, ma ei oska midagi muud praegu siin arvata, et äkki see mõju on tulnud sellest, et neil ei ole olnud piisalt palju võimalust distantsil ja isolatsiooni ajal kogu aeg peegeldada kellelegi päris elust midagi saada tagasi sealt, et see oskus mulle näib, et on vähenenud. Ja mul üks tuttav just rääkis sellest oma väga suurest murest oma 9. klassi lõpetava pojaga, et ta kodus päriselt pojaga harjutab seda, kuidas poeks peaks kooli sisseastumisvestlusel otsa vaatama, mitte hoidma pilku maas, kuidas ta peaks ütlema asju selge diktsiooniga, sellepärast, et kogu see suhtlus, mis on läinud sellel noorel mehel veebi oma sõpradega mängude maailma, seal ei ole kõike seda vaja. See on päris karm näide minu meelest. Ja see ema on tõeliselt mures selles, et ta peabki harjutama just meelt seda, et ma julgen otsa vaadata ka võõrele inimesele olla sellises normaalses inimlikus kontaktis, sest seda vahepeal ei olnud võimalik kogeda sellises tavalises igapäeva elusituatsioonis. Ja kui ma nüüd hakkasin mõtlema nende varasemate meie mõttekäikude raames, et kuidas ma tahaksin näha seda elu praegu koolis ja ka koolipsühholoogide rolli, see, milles mina saan midagi ära teha, on kindlasti see, et mõelda, mis on need ressursid, mis meil praegu on käepärased, mida me saame juba teha, et need suured muutused võtavad aega ja sellega kaasneb järgmine kriis ja ärevus tõuseb inimestel ja kõik ei taha üldse sellega kaasa minna ja nii ongi. Et päris väikeste peale mõeldes on ju klassiõpetajad need, kes tõesti saavad väga palju ka suhetega tegeleda ja tegelevadki. On selliseid tarkasid koolijuhte, kes on oma õpetajate ja koolitöötajate toel võtnud kooliprogrammiga näiteks Kiva-programmi, mis kui me räägime, eks ole kiusujuhtumite ka tegelemisest, siis on see üks oluline fookus, aga põhitöö on seal sekkumise kõrval ennetus, ehk viia läbi lastega tunde, kus päriselt nad harjutavad koos olemist, suhtlemist, erinevate olukordade läbi mängimist. Või siis kas või, kui ma korraks mõtlesin jälle gümnasistide peale, siis minu mõelest suurepärane ressurss on gümnaasiumi lõputööde tegemine. Ma olen nii palju näinud neid noori, kes on tahtnud ja huvi tundnud teemade vastu, mis on psühholoogia, läbipõlemise ennetamine, ärevusega toimetuleku nipid ja nii edasi, nii edasi. Nad teevad töid nagu nii, nad tahavad ise sellest teemast uurida ja see oleks väga hea võimalus, kui mõnes koolis vastavalt korraldada sellel teemal väike konverents, kooli ajalehes seda teemat tutvustada teistele ka. Ja mitte ainult õpilaskonnas, vaid ma tegelikult tahaksin, et see info jõuaks ka lapsevanemeteni. Mida need noored on teada saanud, mida nad on õppinud, et nemad siis teeksid mõne podcasti, mis iganes muul kujul selle nähtavaks kuuldavaks oma vanematele ka, sest see on päris suur probleem. Mida noored on ikkagi korduvalt ja korduvalt öelnud, et miks nad ka näiteks koolipsühholoogi juurde tulevad, et ma tean, et vanemad ei taha mind kuulda võtta, nad ei usu. Nad ei usu elus eeski, et mul päriselt on paanika hoog. Nad tühistavad selle, pisendavad seda minu muret
Ja noh, siis meie jällegi koolis töötavate inimestena saame seda nende omavahelist koostööd hakata parandama, et aga okei, mõtleme läbi, kuidas sa ikkagi saaksid oma emale või isale seda öelda? Või kes on see teine täiskasvanu sinu kodus, perekonnas, sugulaste seas, kes on nii usaldusväärne, et sa saad tema poole pöörduda, et kutsume ta kas või siia, räägime koos. Teeme videokõne, tema on seal, meie oleme siin, arutame neid asju, et see vanem tuleks rohkem appi. Et ta saaks aru ka, et laps tuleb viia mõne spetsialisti juurde, perearstiga rääkida. Ja no, põhikooliga on natuke keerulisem, et kui nad ikka ise ei taha, ei näe probleemi, siis me peame tegelema õpetajatega, kas arvavad, et nendel lastel on suured käitumisprobleemid ja tõesti suurendama seda õpetajaskonna teadlikust. Aga ma mõtlesin korraks poiste peale ka, et kui nad kuidagi võib-olla, need suuremad poisid ei jõua abi saama, siis see, mida me saame koolis teha just väikestega, harjutada seda, et on see psühholoog või mõni teine tugispetsialist või kas või see klassi õpetaja, kes nende pisikeste meestega räägib tunnetest ja suhetest ja hakkama saamisest ja sellest, et vahepeal võib valus olla ja vahepeal sa võid hirmus kurjaks saada, kui see teine poiss sul seal midagi ütleb ja koos harjutavad seda mõtlemist, et mida ma saaksin teisiti teha. Et kui need väikesed poisid praegu on õige pisikesed, aga kasvavad suuremaks, siis nende jaoks on see juba normaalne. Ka niimoodi kellegi käest abi küsida, leida see inimene öelda, et ma võin mehevena tunda ennast nõrgalt, ma võin minna otsida selle abi, sest nende jaoks on see olnud normaalne kasvukeskkond. Ja noh, siis see suur töö, mida mõtlen, mina näiteks selles koolis, kus ma praegu töötan, Tallinna 32. keskkoolis, oleme teinud päris palju tugisüsteemi poolt saatnud lapsevanematele infokirju. Mitmeid kordi aastas selleks, et nad saaksid mingisuguse teemaga ennast kurssi viia. Psühholoogia valdkond, logopeed on saatnud, mina olen saatnud. Viimane kirju oli selle raamatuga seoses. Promosin seda, ütlesin, et meie kooli raamatukokku tuleb kohe mitu eksemplari ja tulge võtke laenutage ja jagage seda infot oma lastele. Et me saame päris palju ära teha nende olemasolevate ressurssidega, mida on vaja lihtsalt targalt mõelda läbi, kes näiteks kooli tugisüsteemis, millist oskust hästi valdab, kes kirjutab kirju, kes on see, kes igapäevaselt suhtleb, et oma tugevused panna sellesse töösse mängu. Mm-hmm. Et ikkagi tulebki suhelda, et muidu ei saa, kuigi ma ei tea, võib-olla see AI tuleb ikkagi appi meile varsti või et milleks see võimeline on, et seda me veel nii hästi ei tea, aga ikkagi päriselt tuleb harjutada suhtlemist, muidu ei saa läbi. Ja võib-olla hea, et sa ütlesid see sõna harjutamine, mis on ju ka ühtaegu treenimine, siis see kogemus nüüd, noh, mul endal ka oma koronaajast, aga ka lastega näitas sellist hingehaprust. Ja ma hakkasin mõtlema, et kuidas siis need lapsed saavad oma hinge tugevamaks kasvatada, selleks on ikkagi võtmed on täiskasvanute käes, kes on nende kõige lähedasemad. Ema, isa, teised pereliikmed, õpetajad, aga ka treenerid ja kogu huvi ja hobidega tegelev seltskond, kellel on ka väga-väga suur mõju võim laste elus. Mm-hmm. Just. Aga kui me nüüd läheme ka ühe inimeseni, kes võib ka lastele toeks olla oma perenõustamise käigus, Gea, et noh, ma tean, sina oled oma südame nüüd pereteraapiale kinkinud, eks, ja pereteraapias on ka see sama suhted on kõige tähtsam. Ja sa kirjutad raamatust ka sellest kahel eri nagu nurga alt, et üks on enesesõbralikkus ja teine on üksildus. Ja ma arvan, et on mõlemad ju noortele väga sellised olulised kohad, milles ka harjutada midagi. No kui sinul oleks nüüd võluvõimed, mis moodi, kuhu suunas sina siis seda meie ühiskonda lükkaksid, et enesesõbralikust oleks rohkem ja üksildust vähem? Väga hea, et minu kätte see võlujõud sattus, kes ikka nagu turbaniga naine, kui ma käiksin ringi ja saaksin nagu puistada. Kõik need mõtted on ju tegelikult läbi käinud, aga kui ma saaksin seda pole nagu julgust puistada inimestele pea peale. Et tõesti nagu rääkida sellest, et see on nüüd nagu võluvõime ja kui midagi saaks niimoodi nagu kiirkorras millelegi hoogu juurde anda, siis see on see julgus. Olla nähtav, julgus olla haavatav, sellepärast, et ainult niimoodi ju saabki neid suhteid tekitada. Ja võib nagu mõelda, et äkki, et kriisid ongi just justkui nagu nii ebaturvaline aeg, ebaturvaline koht, et kuidas ma siin nüüd eriti saan olla nähtav. Aga mulle tundub, et selles on nii palju sellist vastupidist mõju ka, et just nende kriiside ajal me nagu
oleme nii sunnitud otsima seda ühendust ja näitama ennast ja see annab nagu õigustuse ja julguse rääkida sellest, kuidas ma päriselt tunnen ja kuidas ma päriselt, mida ma päriselt vajan, et siis seda julgust kuidagi nagu edasi kanda nagu ka kriiside vahelisse aega. Kuigi mulle tundub, et ma ei tea, nagu pereelus ja ühiskonnas neid kriise on ju lihtsalt nagu kogu aeg, et kas on üldse mingi kriiside vahelist aega olemas. Et kuidas olla ja julge rääkima endast. Ja läbi selle siis ka me saamegi nagu ise ennast ju reguleerida ka ja ise endaga paremini toime ja sellega, mis me ümber toimub, paremini toime. Käiksin julguse kotikesega ringi. Julgus kotika, okei. Aga kus sa selle julguse sinna kotikese sisse saad peale lisaks selle, et selle võlurilt? Võlurilt. sa küsid niimoodi võluvõimetena, siis kõik need praktilised lahendused on siin. Ta proovima ikkagi nagu alguses seda julgust. Ja proovime ja sealt see kasvab tegelikult isenesest. Mm-hmm. Sellel ongi see oma võluvõime nagu kasvada läbi selle kogemuse. Mm-hmm. Et näidate ennast ja vahi. Ei juhtunudki midagi, ei surnudki ära sellest tegelikult. Okei, aga ma mõtlen, et kas nüüd hüppame sellest julguse teemast kohe siis vaatame siis sinna poole, et kas meil on nüüd sellised julgeid küsimusi kõige selle peale, mis me rääksime. Ongi. Tere, Silver. Kogemusnõustaja ja siis ma olen ise depressioonid ja ärevushäired kõik läbi elanud. Siin käis juttu sellest, kuidas me peaks noori juhendama sellises maailmas, kus on hästi palju segadust, kriise ja muid asju. Ja kui me vaatame teinedisel otsa, üksteisel otsa siin saalis, siis me oleme iga üks siin erinevast põlgonnast pärit. Ja minu küsimus on pigem see, et kuidas tundub mõte, arvestades, millises inforuumides meie nooremad on, et kui palju meil oleks hoopis nende pealt õppida. Mis te sellest mõttest arvate? Ma võin siis vastata esimesena. Noortelt on väga palju õppida, sest et see, kuidas nemad, kui nad kogevad neid asju esimest korda ja püüavad hoobilt leida lahendusi versus meie võib-olla vanematena, kui oleme midagi kogenud, tuleme, et jah, ma olen läbi teinud, ma tean, te nii. Et noh, tehes ühte ja sama asja, me saame alati sama tulemuse. Et tegelikult, kui noortelt võtta ja vaadata, kuidas nemad lähenevad asjadele, kuidas täiesti teise nurgalt luues hoopis teissuguseid lahendusi, ma arvan, et sealt on väga palju uut võtta, kuidas üldse mingisuguseid innovatsioone siin maailmas luua, et mitte jääda vanadesse asjadesse kinni, nii et 100% seda meelt, et võtame noortelt ja vaata, mida nemad teevad. Et mitte jätta neid üksi nendesse asjadesse, olla ikkagi toeks, aga et lastagi neil endil neid asju teha omal moel ja toetada, kui läheb raskeks. Ma olen märganud ka seda, et võib-olla on see põlvkond, kes on praegu umbes 25-aastased ja nooremad, ma pakuks ütleme hästi laias laastus võib-olla 15-25 aastat vanad noored, kes praegu on ise minu põlvkonnaga võrreldes väga palju teadlikumad kõikvõimalikest vaimsetest praktikatest, teadvel olekust, teavad, mis on mediteerimine, kasutavadki oma hommikurutiinides mingisugused väikesid rituaale ja kui me saame nende noorte suhtes olla huvitatud, uudishimulikud, aga et räägi mulle, mis see on? Kuidas sa teed, kuidas see sind mõjutab, kellele sa soovitaksid seda veel, siis esiteks annab nendele endale võimaluse veel paremini sellest teemast aru saada. Ta õpib selle endases selgeks, räägib mulle lahti, seletab, on minu õpetaja. Ja samamoodi ma saan talle öelda, et kui sa koolis või klassis või oma sõpruskonnas tead kedagi, kes võib-olla vajaks ka seda nippi, et räägi talle. Ja nad on ikkagi, nendes on juba seda julgust, et see on võib-olla natuke äärmuslikum näide, mida mulle üks gümnaasiumi tüdruk ütles, et see on see meie reaalsus, et neil tuleb ka koolipäeva jooksul, läheb ärevus nii kõrgeks, et tekib paanikahoog. Et see ei ole midagi sellist erandlikku paraku. Ja mida nad hästi sageli teevad, nad tahavad siis eemalduda, olla oma ette, üksinda lähevad WC-sse. Ta läks sinna. Ta hakkas ust kinni tõmbama ja lukku panema, et saaks seal siis rahulikult või noh, rahulikult paanikahoos ei saa rahulikult olla. Et sellest kuidagi välja tulla ja keegi pani
jala ukse vahele, ei lasknud ta lust sulgeda, seal oli üks teine tüdruk, gümnasist, kes oli märganud, et tal on halb ja ta oli tema juures ja rääkis temaga lihtsalt, aitas tal koos sellest edasi liikuda. Nii et ma usun, et meie noortes on nii palju sellist tarkust ja julgust palju rohkem kui meil seda ressurssi, mida tasubki siis ka ette võtta ja öelda, et see on super. Tehke veel nii, tuua neid näiteid välja ja öelda, et see on okei, kui sa lähed. Isegi kui sa ei tea, mida seal teha, ole lihtsalt tema juures. Küsi, mis ta nimi on ja räägi võib-olla matemaatikõpetajad kiruge taga näiteks. Ma tooksin siia veel näiteks meie noorteorganisatsioonid. Ja kui nendega rääkida hariduspoliitika teemadel, siis noorteorganisatsioonid on kõige kaasaegsemad. Ja kõike seda, millest mina rääkisin, koolipäeva algus, koolipäeva korraldus, vaikuse minutid koolides, hindamine, nad on kõikide nende asjade poolt. Ja nad üldiselt on ka kõvahäälsed nende muudatuste propageerijad. Aga olles olnud ise füüsiliselt kultuurikomisjonis ministrina, kus me arutasime põhikooli lõpueksamite teemat, kus olid koolipsühholoogid, kes väga selgelt ütlesid, et see lävend peaks ära kaduma, koolijuhtide ühendus oli seda meelt ja ka õpilasühenduste liit oli seda meelt ja kui nemad siis oma seisukohti seal kultuurikomisjoni liikmetele tutvustasid, siis see, kuidas Riigikogu liikmed, kultuurikomisjoni liikmed noortega käitusid, oli lihtsalt nii kohutav, et ma ministrina sekkusin selleks, et öelda, et kuulge, võtame nüüd ikkagi hoogu maha. Et need on noored inimesed, kellega me räägime ja nad rääksid väga mõistliku juttu. Et me ikkagi tihti peale peame täiskasvanud inimestena ise endale otsa vaatama, et kuidas me nendesse noortesse, kes paljudes teemades on meist targemad, seda teadvustame, et nad ongi meist mingitel teemadel targemad ja neid ka aksepteerime. Mul tuli veel üks mõte selle sama täiskasvanute vahelise suhtlemisega seoses meelde. Ma ei tea, kas peaks olema meil Riigikogu tasandil või kuskil mujal ka sisse viidud, mitte siis lihtsalt see kiusamise, sest vaba lasta ja kooliprogramm, vaid midagi täiskasvanutel mõeldud ja kiusuvaba Riigikogu. Sest see on nii oluline eeskuju, mida me tajume, näeme, me saame aru ja me saame aru, kui vale see on ja kui vähem meil on võimekust midagi seal teha. Aga kui ma nüüd mõtlen selle peale, mis moodi ka näiteks lapsevanemad oma suhtlust korraldavad, see kultuur on muutunud väga veidraks, kui palju on sotsiaalmeedias mõne klassi vanemate gruppe, kuhu ei ole ka kaasatud õpetajaid ja võib-olla ka teatud laste vanemaid, selle eesmärgiga, et seal auru välja lasta ja see võib olla väga inetu. Ja see on üks teema, mida me oleme küll koolis, noh, on õpetajad, kes on päriselt ka öelnud, et kui ta saab endale järgmise klassi, siis see on üks esimese asju, mida ta nendele lastevanematele ütleb, et palun ärge tehke, ma ei luba teil sellist gruppi teha, sest see läheb käest ära sageli, see suhtlus muutub inetuks, kellestki kedagi räägitakse taga, see inimene ei saa ennast kaitsta, mõne pere vastu on lõpuks terve ülejäänud klass, ehk tegelikult me täiskasvanutena peaksime väga tõsiselt mõtlema, miks meil üldse sellist suhtlust on vaja ja kuidas ja kas me julgeksime nende inimestega ka otse suhtluses kõiki need asju välja öelda. Auru võib välja lasta ka kuskil mujal, jooksurajal või puid lõhkudes või mida iganes tehes. Ehk et olla nendel nootele eeskuju. Ja nendele algklasside lastele juba, sest ka nemad juba õpivad sellise suhtluse pealt, mida nagu nii perekond kodus ka räägib, kõige halvemat viisi, kuidas suhelda. Ja et on õppida küll nii suurtel kui väikestel üksteiselt. Nii, aga järgmine küsimus. Ja aitäh, mina olen Signe. Ega ma väga ei küsigi, aga ma lihtsalt jäin mõtlema, et see on nii tohutult paradoksaalne, et ühtepidi, mida laps juba imikujast vajab, on baasiline turvatunne, et see tegelikult ju aitab kasvada ennast usaldavaks nooreks inimeseks ja siis ka täiskasvanuks, et ka oma lastele seda sama baasilist turvalisust pakkuda ja kui seal päris alguses midagi käest ära läheb ja see on perekonna keskel, siis ei ole veel võib-olla isegi lasteaeda, kindlasti ei ole kooli, et siis seda kõike peavad hiljem märkama professionaalid, kellelt me ootamegi neid kompetentse ja oskusi ja ka seda suunamist, et kuhu siis minna, et päriselt abi saada. Ja teise külje pealt, eks ole, me ütleme, et need noored inimesed on nagu meist targemad ja ma olen väga nõus sellega, et ongi targemad, me peamegi nendelt õppima ja neid kuulama, aga kuidagi on see nii paradoksaalne, et kuidas seda tasakaalu nagu ühiskonnas üles leida, et me aksepteerime noori, me õpime nendelt, aga et me tegelikult oleme neile ka siis toeks, sest ka see käis ju täna läbi, et see üks turvaline täiskasvanuga siis pereringis või kuskil seal lähiringis ikkagi igal noorel võiks olla.
juba see , et neid elukogemusi on vanematel inimestel rohkem , mida noored alles õpivad ja otsivad . aga lihtsalt mõte veel kattus . nii , aitäh . Kas keegi tahab kommenteerida seda ? Lisada midagi ? või on juba , küll ma kardan , et meil hakkab lihtsalt aeg saama otsa , nii , jumala kahju , sest mul oli nii palju veel küsida ja ise pole saanudki üldse rääkida , ausalt öeldes . et aga no me võime siin niimoodi edasi arutada omavahel siis , aga igastahes kuidagi saime ju jällegi aru sellest , et kriisid on elu osa , on ju , on , selle vastu me ei saa midagi teha , me oleme vist päris palju õppinud nendest kriisidest juba , aga samal ajal on ikkagi vaja nüüd selliseid positiivseid ja enda initsieeritud muutusi ja julgust selleks ja ikkagi nagu suhelda sel teemal omavahel . Aga kas keegi tahab veel lõpetuseks midagi öelda enda poolt ? Ja mina küll tahaks , ma mõtlesin , et kui me räägime laste ja noorte vaimsest tervisest , siis tegelikult on ju juhtroll täiskasvanutel , et meil täiskasvanutena on võimalus mõjutada laste ja noorte vaimset tervist ja see sõltub sellest , kui teadlikud ja oskuslikud meie ise oleme . nii et nii nagu siin juba kõlas ka , et ükski lapsevanem ei ole sündinud lapsevanemaks , et lapsevanemaks me kasvame , näiteks vanemlusprogrammid , see , et need oleksid laiemalt kättesaadavad ja et see ei oleks samuti stigmatiseeritud , et vanemlusprogrammi ei lähe need lapsevanemad , kellel juba on suured probleemid , vaid see ongi õppimise koht selleks , et neid probleeme ennetada . Teiseks , õpetajad , et me kuuleme kogu aeg seda ja ka uuringud näitavad , kuidas õpetajad on läbi põlenud . täiskasvanud inimesed , aga teeme siis selgeks selle , et kuidas ennetada läbipõlemist , kuidas elada nii , et sa ka õpetajana ei põleks läbi , sest et kui õpetaja on läbi põlenud , siis ilmselgelt ei suuda ta ju kuidagi toetada ka laste ja noorte vaimset tervist . ja vaimse tervise esmaabikoolitused õpetajatele , hästi oluline teema , sest et kui sul ikkagi on klassis mitu noort tüdrukut , kes ennast lõiguvad ja see on tänane reaalsus , siis selle õpetaja märkus võib viia fataalsetele tulemusteni või siis see õpetaja käitub õigesti ja see laps saab päriselt abi . nii et laste ja noorte vaimse tervise teemadel on , peame me vaatama täiskasvanutena endale otsa , et me ise neid asju ei võimendaks ja vastupidi , et me suudaksime neid hoopis ennetada . just  mõtlesin ka , et kui viimast lauset enda poolt öelda , siis ütleks , et hästi tähtis on see , et teeme midagi vaimse tervise valdkonnas ja üleüldse laste ja noorte heaks , nende jaoks , aga sama tähtis või isegi veel tähtsam on , et me teeksime nendega koos . ja see mõte käis siit nagu mitu korda läbi ja see tundub tõesti oluline olevat . minu viimane mõte ongi võib-olla see , et me saame niivõrd palju ära teha . Alustades sellest , et nende noortega neid kooli peal märgata , et kuule , kuidas sul läheb , et sa näed täna päris lahe välja . kuidas sa ennast tunned , on kõik hästi , lõpetades sellega , et vanemate kool , et mul on endal hinge peal üks selle kevadine koolitus , mida ma tahtsin lastevanematele teha . See ei jää tegemata , see natuke lükkub edasi , aga samamoodi rääkidagi vanematel , kuidas märgata oma last , et tal on äkki mingisugune mure või ärevus , mida saab kodus juba sellel tasandil ära teha , et see esimene ring ei pea alati olema vaimse tervise spetsialist , kelle poole pöörduda , et see saab olla õpetaja , pereliige , vanem , kes iganes , et täpselt andagi vanematele ka sellised baasoskused , mille peale nad võib-olla ise esialgu ei tule . et ja minu jaoks kriisid kui sellised , see on jälle üks minu enda mõte , kriis on tulnud selleks , et näidata , et vanamoodi enam edasi ei saa . et võtame siis selle maksimumi , et muuta neid asju selliselt , et see uus süsteem hakkaks paremini toimima . Ja mina lähen korraks veel Merikese mõtte juurde tagasi , et teeme midagi iseenda heaks , teeme midagi oma laste ja noortega koos ja teeme seda iga päev . see regulaarsus ja järjepidev tegemine on tõeliselt tähtis . kas või midagi väikest ? nojah , et
ükski , ma siin lõpus kogu aeg , kõik head mõtted on nagu , et ükski mutter ei ole liiga väike ja et väga sellise süsteemse mõtlemise poolt siis ka ju . Et igaüks julgeks võtta selle vastutuse , et ka see pisike asi , mis mina teen , selle mõju kandub tegelikult palju suuremalt . Kui mina selle mutri endas panen teistpidi keerlema , et siis kindlasti , kas minu peres kõigepealt midagi muutub ja sealt ka laiemalt edasi . Just . Liblika tiivale , ütles Liina . Okei , aga siis mina tänan kõiki osalejaid , muidugi arutajaid , siis ma tänan Pilgrimit ja Apollot ja kõiki meie raamatu autoreid ja siis oleme siuksed vaprad liblikad ja lähme siis lendu tänaseks . Aitäh .